אמרת, את לא רוצה שאני אדבר איתך, נכון? אמרת שאת לא רוצה שאני אדבר איתך. בעולם הבא הקדוש ברוך הוא יחשבן אתכם, כדאי שתחזרו בתשובה עכשיו, כי בשנה הבאה כבר לא אני צריך להתגייר, אני לא צריך לחזור עוד בתשובה. מעט להתגייר, ומה אתה עושה פה בחזרה ארצה? מי אמר לך? ארץ ישראל, לעם ישראל. אבא שלי.